I expect next class 10% student, otherwise it will be a problem in case of final examination. আচ্ছা দিশানি, হ্যালো হ্যালো, যদি আমি দেখে নিচ্ছি যদি বুধবার আমি প্র্যাকটিক্যাল না নেই, হ্যাঁ স্যার, তারপরে কখন ফাঁকা পাওয়া যেতে পারে? বৃহস্পতিবার, শুক্রবার, শনিবারে, মানে বিকালে, শুক্রবার বা শনিবার বা বৃহস্পতিবার বিকাল ফাঁকা নেই না? স্যার বৃহস্পতিবারে নেই স্যার, ব্যাচ 3 ফাঁকা ছিল কিন্তু ওটা পর্ণা ম্যাম আবার থার্সডে করে দিয়েছে। না বুধবারই আমার ফাঁকা। ব্যাচ 1, না এটা একদিনের জন্য, শুধু কাল এই বুধবার আমি একটু বিজি থাকবো আর কি। এই বুধবারটার পরিবর্তে বৃহস্পতিবার বিকাল, শুক্রবার কখন, শনিবার কখন ফাঁকা পাওয়া যেতে পারে? শনিবার করে দেই ম্যাম। এই স্যার ফ্রাইডে হবে, ফ্রাইডে 2টো থেকে। ফ্রাইডে বিকালে হবে? 2টো থেকে, হ্যাঁ ঠিক আছে, তাহলে ফ্রাইডে বিকালে আমি 2টো থেকে দেখছি। আর না হলে শনিবার ক্লাসটা অফ করে ওখানে আরো কি সব আছে না, হ্যাঁ স্যার, টিউটোরিয়াল ক্লাস পাস আছে, 2 ঘন্টা করে দেবো। আমি হয়তো ঠিক আছে। বুধবার বিকালটা নিতে পারবো না, ঠিক আছে, একবার আমি হ্যাঁ স্যার, কাউন্সিলে যেতে হবে। ঠিক আছে, ঠিক আছে। ওকে। আচ্ছা দেখো কোনটা যে দেখাচ্ছিল, তো লাস্ট ক্লাস উই ডিসকাস অ্যাবাউট দ্য ফিজিক্যাল এন্ড কেমিক্যাল প্রপার্টি অফ কার্বোহাইড্রেট, তাই তো? হ্যালো, physical and chemical property of carbohydrate last class we discuss about, তাই তো? ইয়েস স্যার, ইয়েস স্যার। ঠিক আছে, এত স্লো চলছে, দেখতে পাচ্ছ? Yes, sir. স্লো আছে কেন, ঠিক আছে না? তোগুলো বেরোলো কি করে? আচ্ছা দেখো, mutation complete, this is complete. Then হচ্ছে reduction of sugar. Reduction means either removal of hydrogen or the addition of the oxygen. So D-glucose is converted to D-sorbitol, or D-fructose after reduction it is converted to D-sorbitol, and D-fructose after reduction it is a D-mannitol also. So এই sorbitol I think discuss with you, sorbitol is a very very dangerous in case of your eye, and it produces some cataract, especially in case of the diabetic patient. So in that case there is a chance of cataract due to excess amount of sorbitol, and dihydroreductase, one of the enzymes which are involved in the glucose to sorbitol or fructose to sorbitol. বেনেডিক্ট টেস্ট তো ডিসকাস হয়ে গেছে, দরকার নেই এগুলো। এপিমার I think it will be Kohara. Fourth epimer I think this will be discussed, mutation, তো সেটাও হয়েছে, নেই কিছু একটা। Glucose is converted to sorbitol reduction of monosaccharide. In case of glucose is and galactose is converted dulcitol. Mannose is converted to mannitol, and fructose is mannitol or sorbitol, and ribulose by 5 members ribitol. These are the reduction. Another is the oxidation. Carbohydrate chemistry এটা তো হয়ে গেছে, সুইট হয়ে গেছে দেখছি না। Next, what are the function of the
Carbohydrate. Last class we discussed about the carbohydrate mainly take for the energy purpose, 4 kilocalorie per grams. Another is the, because the most of the energy, especially the brain, kidney and testes, which are totally depend upon the carbohydrate or the glucose. Glucose is the main precursor supplier of energy in case of brain and other tissue also. So especially most of the body energy coming from the glucose. Another is the precursors of the organic compound for fats and amino acid. That means fats or amino acid, that means fatty acid or the amino acid which are synthesized from the glucose. Glucose is the precursors molecule. Glucose can synthesize. If you take the excess amount of the carbohydrate, then it converted into the glucose, and glucose is converted into a amino acid, that is called the glucogenic amino acid. And another, it formation of the fat, first fatty acid then fat. So in that case, suppose you take the much more amount of carbohydrate, that's why you are fatty or your body will be fatty due to carbohydrate. Glucose is converted into a fat, but in this case you cannot understand how it will be formed. I discussed in case of the metabolism of carbohydrate. When you take, at that time you will see that how glucose is converted to fat and how glucose is converted to amino acid, because in case of carbohydrate metabolism. So that's why we control your carbohydrate diet. Another is the storage form of energy. Sometimes in case of starvation, or you take the excess amount of the carbohydrate, it will be stored in the form of glycogen in the muscle. And when in starvation, the glycogen is break down, and from this breakdown, they converted glycogen is converted to glucose in the starvation, in the case of starvation. And this process is called the glycogenesis. In the formation of glucose to glycogen, it is called glycogenesis. And when glycogen is converted to glucose, it is glycogenolysis. Another is the structural component of the membrane, our cell membrane, which is composed by the carbohydrate, basically the glycoprotein and the lipoprotein, and which is the main component of the cell membrane. And cell membrane is the very integral part of the cell that will be control and the permeability of the all of the compound. It permeates the oxygen, it permeates the carbon dioxide, or maybe that nutrient or the drugs can be permeated by the cell membrane. So cell membrane transport across the cell membrane, it is a very different topics also. How to transport that different components through the cell membrane. And cell membrane is composed by the glycoprotein and glycolipid, which is the synthesized from the glucose. Another is the structural component of the cellulose, exoskeleton and the cell wall of microorganisms. And industrial, for the paper and textile, there is a carbohydrate is one of the major component for the preparation of the paper as well as the textile. Physical, I think it will be discussed. Sugar also. Another is the sugar is converted to alcohol. This sugar is converted to ethyl alcohol, glucose, and the diabetes sorbitol accumulated in the lens, causing the earlier cataract. And fructose on the reduction can form both the sorbitol and the mannitol. So fructose and glucose, if you take the excess amount, it is converted in the sorbitol, and it is early formation of the cataract. So be careful, take care to take the carbohydrate very carefully, otherwise it will be produce in future a very problematic or very many types of disorder, not only diabetes but other also may be occurred. Mannose can form a mannitol, and mannitol can also the osmotic diuretics, it's accelerated to increase the urine formation. And galactose can form the galactositol or duloxetol, which is the accumulated in the lens, cause a earlier development of the cataract in the galactosemia. Galactosemia means what is the increased galactose in the blood, that is galactosemia. That is lucidol, mannitol and the sorbitol. Role of carbohydrate. The major role is the energy supply, I discussed later, and the major transport and the structural protein, structural material cellulose in the plant, and the precursors. Another is the precursors for the other biomolecule like purine and pyrimidine, because ribose and the deoxyribose, which is the carbohydrate component, which is the essential component of the nucleus base, purine or pyrimidine, along with the base, other base. This purine pyrimidine base with the sugar
ribose sugar or deoxyribose sugar, that sugar is coming from the carbohydrate. So if the sugar is not adequate or not present in your body, that ribose or deoxyribose cannot be formed. So in that case, the nucleus also not formed. And the importance of the monosaccharide in the storage of the glucose in the hemolysis in the glycogen, and implants in the steroid mainly in the form of starch, and the dietary sources fructose. এত স্লো চলছে আজ কেন? biological significance, that's basically in case of the brain cell RBC, and the testis and the embryo only utilize the glucose as the source of energy, an energy source for the cell in the body, and the building block of the disaccharide as well as the polysaccharide, and it is the sugar present in the blood. These are the basic significance: glucose, fructose and galactose. I think we will discuss. স্লো হচ্ছে কেন? এটা কনস্টিটিউশন দ্য গ্লাইকোপ্রোটিন। ছেড়ে দাও, এটা খুব একটা ভালো না। দাঁড়া দাঁড়া, আরেকটা দেখাচ্ছি। আচ্ছা, এই স্লাইডটা কি দেখিয়ে দিয়েছিলাম তোমাদের? হ্যালো? হ্যাঁ স্যার। হ্যাঁ স্যার এটা হয়ে গেছে না? ইয়েস স্যার, হয়ে গেছে। হ্যাঁ এগুলো হয়ে গেছে। হ্যাঁ স্যার, এগুলো দেখো, একবার দেখো। ইয়েস স্যার, হয়ে গেছে এগুলো। এটা হয়ে গেছে তো? কিন্তু এই জায়গাটা হয়নি মনে হয়, এইখান থেকে হয়নি। ক্যালোরি এই জায়গা মানে পুরোটা হয়নি মনে হচ্ছে। দেখো বলছি, কমপ্লেক্স পলিস্যাকারাইড, হ্যাঁ পলিস্যাকারাইড দেখো, এই আই থিঙ্ক এখান থেকে মনে হয় বলিনি। The polysaccharide, starch, glucose in number, it is coming from the cereals, legumes and the tubers. Glycogen, it is the animal source, polysaccharides, animal foods stored in the liver and the muscle, and the fibers, plant foods, vegetable food grams and not digested by the human. So this is the fibers or plant food, or the vegetables or the fruits we are taking every day. Take the carbohydrate for this is the recommended by the WHO as per the balanced diet, but it is not digested by the human, but still now it is used because there is some clinical importance. That's why we take every day cellulose, hemicellulose, pectin and the gum. Next, the complex polysaccharide is starch and the large molecule of the glucose and require the long to digest, and glucose available in the slower, and cereals, grains, corn, peas and potatoes, sugars, they are just produce some polysaccharides. Fibers, in case of insoluble fibers, what is the one is the cellulose, hemicellulose and lignin. These are the insoluble fibers, but take every day, especially in case of diabetes mellitus patient, they take cellulose much more amount, because this much more amount of cellulose which are decrease the glucose absorption and occurrence the cell wall. What is the cell wall? And the secretin and the cell and woody part of the plants, and the source of the wheat, flowers, brain and grams, and vegetable fruits. These are the source of the fibers foods, and the soluble fibers, gum and pectin, which are occurring special cell of the secretin and woody part of the plants, and oats, legumes and gums, and the apple, guava. These are the action of the fibers in the body. You can see it. In case of insoluble fibers, what are the chemical significant? It accelerates the GI transit. এই স্লাইড হয়নি তো? হ্যালো হ্যালো স্যার বলবো এতটা স্যার হয়ে গেছিল। ইয়েস স্যার, হয়েছিল এটা। হ্যাঁ এটা হয়েছিল? হ্যাঁ সেটাই ভাবছি যেটা হয়ে গেছিল। না, এটা তো মনে হয় হওয়ার কথা না, এটা বলিনি। এই যে accelerate GI transit, increase the fecal weight, promote the bowel movements, এটা হয়ে গেছিল? আমি জানি না স্যার, আমার খাতায় লেখা আছে। ইয়েস স্যার, হয়েছিল এটা। আচ্ছা দেখো, দেখে যাও এগুলো সব হয়েছে কিনা দেখে বলে দাও। স্পেয়ার প্রোটিন, নন এসেনশিয়াল গ্লাইকোপ্রোটিন। স্যার ফাংশনস অফ কার্বোহাইড্রেটটা হবে। হ্যাঁ ফাংশন থেকে হয়। ফাংশনটা হবে। হ্যাঁ ফাংশনটা এক্ষুনি বলেছি যদিও, বাট এখানে দেখো আরো ডিটেইলস দেওয়া রয়েছে। হোয়াট আর দ্য ফাংশন? রাইট ডাউন দিস। ফার্স্ট হচ্ছে এনার্জি সাপ্লাই, স্পেশালি ফর দ্য ব্রেন and the cell, basically the testis and the RBC and retina also,
Another is just spare protein, because the excess amount of carbohydrate, they produce some protein and amino acid. I discussed it just a few minutes ago. And synthesis of the substances, non-essential amino acid. Actually, this non-essential amino acid which are synthesized in our body, that's why it is called the non-essential, and these are called the glycoprotein or glycolipids, and promote complete lipid metabolism. That means in case of lipid metabolism, all the lipids can be metabolized with the help of carbohydrate, and provide the bulk fibers in the diet. If you much more amount take about the bulk fibers with the diets, there is a two advantage. One is that it increase the volume of the stool as well as decrease the glucose absorption. Especially it is helpful for the diabetic patient, because diabetes patient take much more amount of food but glucose level is low. So fibers can done this work. That's why to take fiber fruit every day, your bowel will be clear, and in case of diabetes the glucose level will be slow. In case of normal people also the glucose level will be slower down, because that it absorb it, just a layer or a layer will be produced in the wall of the intestine. That's why the glucose is not absorbed, to slow down the glucose absorption. That's why this bulk fiber, nowadays there's so many anti-diabetic drug available in the market, Acarbose or Gilbifos, those are types of drugs which are just like a fibers. So এটাও খেলে হবে অথবা ড্রাগ হিসেবে খেতে পারো, এটাই কিছু মানে তুমি you can, if you take natural product, I think it will be better for diabetes control. If it not control, then you take the drugs or medicines. Function of the carbohydrate: energy supply by the body, essential for the oxidation of the fat. Protein sparing action, provide the carbon synthesis. Non-essential amino acid are present in the some tissue constituent, obviously the cell membrane component, and then there some flavor to the diet, and also nucleic acid. I think I discussed with you nucleic acid for the connective tissue matrix and the galactosides of the nerve tissue, and necessary for the proper functioning of the CNS. In case of CNS, because our CNS or the brain, which is working or functioning with the help of energy, and this energy coming from the glucose. That's why CNS function properly if the energy supply, and it is totally dependent on the glucose. That's why when the glucose level is fall, or suppose তুমি যদি খাওয়া দাওয়া না করে থাকো, অনেকক্ষণ দেখছো খাওয়া দাওয়া করে না, কি হয় দেখো প্রথমে তোমার মাথাটা ঝিমঝিম করে, কারণ ডিউ টু সিএনএস ফেলিওর, মানে সিএনএস এনার্জি পাচ্ছে না, পেটে ভর্তি আছে কিন্তু কিছুক্ষণ যদি খাওয়া ক্রাইসিস থাকে, তাহলে সেক্ষেত্রে তোমাদের যে সিএনএস অ্যাকশন হবে, মাথাটা ঝিমঝিম করবে, মাথা ঘুরেও পড়ে যেতে পারে, কারণ ডিউ টু সুগার, ব্লাড সুগার ফল করে যায়, কারণ সিএনএস ফাংশন করে। সিএনএস একমাত্র অ্যাক্টিভ, প্রোটিন অ্যালাউ নেই, লিপিড অ্যালাউ নেই, অনলি কার্বোহাইড্রেট মানে গ্লুকোজ ইজ অ্যালাউ, and glucose get the energy. So in case of CNS, if the crisis of the glucose, there is a CNS will be reduced and the CNS function will be less function. And adequate hepatic glycogen and storage enhance the and detoxification ability. Adequate hepatic glycogen storage, and in case of glucose generally stored in the muscle or in the liver in the form of glycogen, when it is used in the crisis of the carbohydrate, say for starvation. And digestion of the carbohydrate, this is very important, how to digest the carbohydrate, especially in the mouth. It will started from the mouth by chewing. That's why we always take, when you take the carbohydrate, it will be chewed, because no amylolytic enzyme or amylase present in the stomach, only it will be started in the mouth and chewing. That's why break up the foods, and saliva amylase, and the another amylase, pancreatic amylase, another is the intestinal amylase. 3 amylase, one the acidic only we use act on the acidic media, another intestinal which is act on the basic media. That's why, but in between this there is a no digestion of carbohydrates. So be take care, when you take the carbohydrate you must be properly chewed. After that it will be swallowed, then it will be digested by the pancreatic amylase, and finally the intestinal amylase. Otherwise it will be undigested food which is excreted through the stool, and the dietary carbohydrate amylase, then the maltose or isomaltose will become. There is the maltose, or in the enzymes maltase. I think like so many times I told you, and to remember it very carefully, if you write down it, I slow down it. If you know it, no problem, I can skip it. So, maltose enzymes, maltase,
glucose plus glucose, lactose, lactase enzymes, glucose plus galactose, sucrose, sucrase, glucose plus fructose. So in these three disaccharide, glucose is the main or common component, other is the glucose. To remember it, lactose and the galactose, lactase. In general, just AAC, substrate with AAC, galactase with lactase. There is a common name, the similarity of this name. And fructose and sucrose, how to remember it? Fructose is sweeter, sucrose is much sweeter than the maltose and the lactose. So glucose and fructose in the after hydrolysis of sucrose. The digestive system, you can use it. The mouth, where they will take the carbohydrate after the salivary gland, they will start. There is no amyloidotic enzyme, gallbladder, duodenum, no function, and finally the pancreatic amylase and the intestinal amylase ultimately digest here the carbohydrate and finally absorb the carbohydrate in the intestinal wall, because the most surface area or windows of surface area, absorbing surface area in case of intestine. So in the intestine is the most largest surface area of the GI tract, and here only the carbohydrate just after the salivary gland, then it will be pancreatic amylase and intestinal amylase can digest the carbohydrate and absorb in the intestine. Carbohydrate, sucrose in the liver and the muscle, glycogen, anabolism, glucose to glycogen. Anabolism, this is not needed at the time. We discussed about in case of carbohydrate metabolism and malnutrition of carbohydrate. If the deficiency of carbohydrate, low body weight, obviously accumulation large amount of the ketone body into the body, into the ketoacidosis, and overconsumption increase the dental caries, cause the obesity. That's why देखो deficiency just your loss your body weight, but or ketone body will become, it will be discussed in the later on. Carbohydrate metabolism. In case of overconsumption, be careful. If you over consumption of the carbohydrate increase the dental caries cause obesity. মোটা হওয়ার কারণে কিন্তু মেন কারণ কিন্তু প্রোটিন বা ফ্যাটের থেকেও বেশি, ফ্যাট obviously, fat and carbohydrate is the main cause for the obesity. So be take care. If your weight must be controlled, that be limited your carbohydrate consumption. If a large amount of sugar produce the gastric ulcer and depress appetite, that means soft drinks. If you take cold drinks every day, দেখো your appetite, your খাওয়ার ইচ্ছাটা কমে যাবে and increase because of the energy supply. সফট ড্রিঙ্কস, এই জন্য সফট ড্রিঙ্কস, কোল্ড ড্রিঙ্কস কিন্তু খুব একটা ভালো না, মানে এর জন্য বেটার না হেলথের জন্য। এবং সাম পিপলস আর যখনই খেতে পায় খুব সহজে এটা পারচেজ করতে পারে এবং খেতে পারে, সেই জন্য কিন্তু এখন গভর্নমেন্ট টোটালি মানে লকডাউন হয়ে গেছে। তাই আদারওয়াইজ এর আগেই গভর্নমেন্টে ঘোষণা করেছিল কোনো কলেজ ক্যান্টিনে কোনো রকম সফট ড্রিঙ্কস, চাউমিন, এগরোল করা যাবে না, কিন্তু স্ট্রিক্টলি অর্ডার দিয়েছিল। বাট স্টুডেন্টস অর আদার্স very much prefer this type of food, but this is very harmful in future. Increase the blood triglyceride and lead to heart disease, especially this glucose converted to triglyceride. And finally, if your triglyceride triglyceride level high, it produce a heart disease. So over consumption much more fatal than the deficiency. একটু কম হলে কিন্তু ব্যাপারটা অতটা ক্ষতি নয়, তার থেকে বেশি খেলে অনেক বেশি harmful. So be take care. I request you to, before you take the carbohydrate, be on your limit. Okay, thank you. Another slides. আজকে একটু শেষ করতে হবে। দেখো oxidation and reduction, I think it will be discussed in the with the strong oxidizing agent like concentrated nitric acid. Both the aldehyde and ketone group are oxidized and it forms the dicarboxylic oxidation with the metal hydroxide, and metal hydroxide or Kiprak oxide will be formed. And the reduction, basically the gluconic acid is formed due to oxidation. And in case of reduction, the aldehyde or ketone, that means fructose or glucose group present, then reduce it is respectively to alcohol, glycerol, sorbitol or mannitol. And in case of another
chemical reaction is the dehydration. The monosaccharide which are treated with the concentrated sulfuric acid, dehydration, যেটা হচ্ছে in case of Mollis test, it is get dehydrated to form a 5-hydroxy methyl furfural aldehyde or furfuraldehyde. This reaction occurred in case of first step of reaction of the Mollis when the monosaccharide with concentrated sulfuric acid, the water will be released and they form a very important compound 5-hydroxy methyl furfuraldehyde. This is the first step of reaction. After that, the Mollis reagent, they produce the violet ring in the junction of acid and water. Another is the methylation or esterification. The glycosidic and the alcoholic OH group of monosaccharide and reducing disaccharide react with the acetylation agent with like a acetic anhydride in the pyridine to form a acetate derivative. Actually, this esterification. What is the difference between the reducing sugar and non-reducing sugar? One is the reducing, another is the non-reducing sugar. Carbohydrate with the free aldehyde at the C1 position or free ketone at the C2 position. In case of reducing, non-reducing aldehyde or ketone group is no free, but instead of utilization in the bond formation. And there are the hemiacetal or hemiketal, there is a no acetal. Do exhibit mutarotation, do not exhibit mutarotation. Only the reducing sugar can reduce mutarotation, but non-reducing sugar having no mutarotation. To form a oxygen in the phenyl hydrogen, here with the no oxygen formation. Do not oxime on the hydroxine, glucose, lactose, fructose, lactose, maltose and cellulose, but here non-reducing sucrose, glycogen and inulin. Inulin is a polysaccharide. Oligosaccharide, I think this is not needed, the same thing. The disaccharide. Another very important interesting thing is the sucrose. So here is the sucrose, one is the fructose, another the glucose. All are the glucose. In case of glucose and fructose, what are the difference? What are the bonding between this? In the glucose and sucrose, sorry, glucose and fructose. In case of sucrose, here in case of maltose, glucose, where beta 1,4 linkage, lactose beta 1,4 linkage, beta, এটা হচ্ছে beta, sorry, OH, এটা হচ্ছে beta 1,4 linkage, এটা হচ্ছে alpha 1,4 linkage, but এটা লিখো নাও, write down this B alpha beta 1,2 linkage, 1,2 alpha beta linkage, 1,2 alpha beta linkage. It is a very strong bond rather than the 1,4 alpha, or sorry, 1,4 alpha linkage. But 1,2 alpha beta linkage is a very strong bond. That's why the glucose is non-reducing, sucrose is non-reducing sugar, because this sugar and this sugar is a very strong bond. That's why when you heat it, it not disintegrate. That's why, because alpha beta 1,2 linkage is a very strong bond rather than the alpha 1,4 linkage. For the caloric gain, the galactose in case of 30, glucose and the disaccharide 16. The relative sweetness of the sugar and the artificial sweeteners. The galactose 30 monosaccharide and disaccharide lactose 60. In case of sucrose, it is 100 reference. That's why sucrose is used as a, for the preparation of the simple syrup. Sorbitol 60, mannitol 80, xylitol 100, and artificial sweetener aspartame, which is very used, and the saccharin which are not used, and the sucralose 60, and neonatem. This is the highest 1 lakh. Remember it, which is the most artificial sweetener is the neonatems. The polysaccharide long chain amylose, amylopectin. This is the amylose and amylopectin. This is the starch type of polysaccharide starch, the glucose and glucose, amylose, and basically it is contain two components. One is the amylose and amylopectin. Amylose and amylopectin. This is the structure of amylose. देखो, only it is bind with the 1,4 linkage, 1,4 linkage, and 1,4 linkage. 1,4 linkage, alpha 1,4 linkage, and beta 1,6 linkage. देखो, 1,4 linkage continuous after 10 to 50 linkage এর পরে 1,6 linkage. It is amylose and amylopectin. This is the structure of amylopectin, and this is the structure of amylose. In case of amylose and amylopectin, 1,6 linkage. So type of polysaccharide, cellulose. This is not digested.
glycogen are the same, but the compactness is much more higher than the starch. That's why glycogen in produce a red color, and starch produce in case of blue violet color. So in case of carbohydrate, they are classified into just simply it is the disaccharide, monosaccharide, polysaccharide, and from the glycosidic bond, disaccharide include the maltose, lactose, and sucrose, reducing sugar, glucose, galactose, and fructose, and Fisher's projection and the Howard structure. Finally, this polysaccharide which are glucose, fructose, amylopectins, and amylose. Summary of the carbohydrate: the glucose formation of the fruit juice, honey, corn cob, and the galactose, electrolysis, and disaccharides, maltose. So some clinical concept: glucose is most important energy source for the carbohydrate and mammalians, and dextrose, fructose, which is abundantly accumulation of the sorbitol and glucidiol for the tissue, certain cause of the pathological condition of the cataract and the nephropathy, and the non-digestive carbohydrate cellulose plays a significant role in case of the nutrition, যেটা আমি এখনি বললাম, and in these includes the decrease the intestinal absorption of the glucose and cholesterol and increase the bulk feces to avoid constipation. The mucopolysaccharide, hyaluronic acid have some lubricant and shock, and streptomycin is a glycoside employed in the treatment of tuberculosis. Or the readings দরকার নেই এটা. Thank you very much for up to this. You can write down this. Any question regarding this up to the carbohydrate? I think that স্যার covered. হ্যাঁ স্যার বলছি তাহলে কার্বোহাইড্রেটের চ্যাপ্টারের মধ্যে যেগুলো রইলো, প্রথম হচ্ছে ডেফিনেশন, তারপর ক্লাসিফিকেশন, তারপরে হচ্ছে কার্বোহাইড্রেট কেমিস্ট্রি, তারপরে হচ্ছে কার্বোহাইড্রেট ফাংশন। আচ্ছা, তো ওখানে লিখে নাও ফাংশন, 3 নম্বরে লিখো ফাংশন, ডেফিনেশন, রাইট ডাউন লিখো ডেফিনেশন, ক্লাসিফিকেশন এন্ড ফাংশন, মানে সিগনিফিকেন্স অর রোল, যা ভাবে পড়ুক একই অ্যান্সার। নেক্সট হচ্ছে কেমিস্ট্রি অফ কার্বোহাইড্রেট, ওকে। এন্ড নেক্সট টপিক লিখে নাও ফিজিক্যাল প্রপার্টি অফ কার্বোহাইড্রেট এন্ড কেমিক্যাল, মানে ফিজিক্যাল এন্ড কেমিক্যাল প্রপার্টি অফ কার্বোহাইড্রেট, জাস্ট এটাই। এইটা হচ্ছে তোমাদের সিলেবাস। আর এতক্ষণ যা ডিসকাস করলাম এলাবোরেটলি, যদি কোনো কোশ্চেন থাকে বা কোনো কিছু কোয়ারিজ থাকে তাহলে আমাকে জিজ্ঞাসা করতে পারো। আর কিছু ক্লিনিক্যাল সিগনিফিকেন্স তোমাদের পরীক্ষায় এত পড়বে না, কিন্তু তোমাদের জানার জন্য, বোঝার জন্য আমি এতটা ডিটেলস বলে দিলাম। নেক্সট ডে উই ডিসকাস অ্যাবাউট দ্য প্রোটিন। বলো স্যার অক্সিডেশনটা একটু বলে দেবেন? হ্যাঁ হ্যাঁ, অক্সিডেশন। অক্সিডেশন অ্যাকচুয়ালি অক্সিডেশন হচ্ছে যদি গ্লুকোজ after oxidation in presence of nitric acid or any strong acid, it produces gluconic acid or glucaric acid, gluconic acid and glucaric acid। এখানে সেরকমটা দেওয়া নেই, বইয়ে আছে গ্লুকোনিক অ্যাসিড আর গ্লুকারিক অ্যাসিড। ওখানে দেখো কেমিক্যালে কি লিখবে, ফার্স্ট লিখবে অক্সিডেশন, গ্লুকোজ কনভার্টেড টু গ্লুকোনিক অ্যাসিড অর গ্লুকারিক অ্যাসিড, তারপরে হচ্ছে রিডাকশন, দেন অ্যাসিটাইলেশন। যেরকম বই দেখো পরপর সুন্দর করে দেওয়া আছে। আজকে আমি একটু হ্যাপাজাল্টি বলেছি, কারণ ঠিকমতো ছিল না, কনসিকুয়েন্টলি ছিল না, তার জন্য আমি একটু অন্যরকম হইতে বলেছি, যেটুকু বাকি ছিল সেগুলো আমি ডিসকাস করে দিলাম। কিন্তু বইয়ে যেটা বললাম অ্যাজ পার বুকস, ফার্স্ট ডেফিনেশন, দেন ক্লাসিফিকেশন, দেন সিগনিফিকেন্স, ওটা যখনও পড়তে পারো। কিন্তু বইয়ে এখানে যতগুলো সিগনিফিকেন্স দেখালাম বইয়ে ওইগুলো পাবে না, হয়তো 4-5টা সিগনিফিকেন্স পাবে, ওই এনার্জিটা পাবে। স্যার ফাইবার ইন দ্য অ্যাকশন অফ ফাইবার ইন দ্য বডির পর থেকে স্লাইডগুলো দিয়ে দিন না ক্লাসরুমে। ক্লাসরুমে দিয়ে দিবো তো, হ্যাপাজারলি ওই ইউটিউবটা দেখলে পেয়ে যাবে। আচ্ছা, এইটা দেখো, এই ফাইবারসের ব্যাপারটা কি আদৌ কেউ তোমরা বুঝিয়েছো? মানে এই ফাইবারসটা কি কাজে লাগে? দাঁড়াও এটা বন্ধ করি। এই যে ফাইবারস ফুড,